Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, пщӏэ зыхуэтщӏ ди нэхъыжьыфӏхэ, ди щӏалэгъуалэ нэфӏэгуфӏэхэ. Нобэ Дыгъэбзий гупым къыдбгъэдэкӏыу псоми фӏэхъус гуапэкӏэ зыфхудогъазэ. Ныщхьэбэ псори ӏуэхуфӏщ, ӏуэху дахэщ дызыхэзышар. Сусанэ илъэс пщыкӏуийт, хьэмэ тӏощӏт. Пщыкӏуий, ӏэу, пщыкӏуий Илъэс сыт тӏощӏ хъур? пщыкӏуий зэрихъур дгъэлъэпӏэнущ, къыщынэмыщӏауи Азэмэт нобэ къыщалъхуа махуэщи, абыкӏэ дыхъуэхъуэну дызэхыхьауращи, гуапэу, хуабэу ныщхьэбэрей пшыхьыр едвгъэхьэкӏ. Залинэ, хуабэу жыпӏа? Хуабэу. Псоми цыджанэхэр къыдэфхьи щыфтӏагъэт хуабэу, жиӏа Залинэ. Фхуэбэн щхьэ? Хуабэу гукӏэ жысӏуращ. Аращи, фыхьэзырмэ, ди пшыхьыр къыщӏыдогъэдзэ. Уэлэхьи къэхъуам. Уэлэхьи къэхъуами. Мо, мо Аминат пцӏыхужрэ? Алыхь сымыцӏыхум ӏейт, Аминат си ныбжьэгъущ. Алыхь си ныбжьэгъу. Абы и щхьэгъусэр сэри си ныбжьэгъущ, бощӏэ. Сощӏэ, сощӏэ, а дэгъуэшхуэр, щӏалэ дахэшхуэр. Абырэ сэрэ сыт щыгъуи бдзэжьеящэ дыкӏуэт, пщӏэжрэ? Тӏэ, сокӏуэ, Алыхь, Ар сощӏэ. псоми ящӏэ, дыкӏуажи тӏэкӏу дефэрт. Фофэ, Алыхь, сощӏэ, ари фызэрефэр. Абы дыкӏуаж, дефаж, тӏэкӏуи зыдмыгъэпскӏауэ дыкъэкӏуэжтэкъым, пщӏэжрэ? Ари бощӏэ псори. Сощӏэ, сощӏэ, нтӏэ сыт зывгъэпскӏыщтэ? Нтӏэ мыгъуэ, нобэ иужьрейуэ зигъэпскӏыжа. Иужьрейуэ зигъэпскӏыжа, зо. Дауэ? Э, псым зыхидзэри къыхэкӏыжакъым, зо, итхьэлащ. Я Алыхь, я Алыхь, къысхуэгъэгъу. Э, жыпӏэр сыт Зыри жысӏа, сэ модэ щӏакхъуэ согъажьэ, сэ Алыхьым укъигъэщӏамэ, си гъусэу накӏуи мо Аминат жеӏэ. Сымыкӏуэми, дауэ? Нтӏэ, си закъуэ дауэ зэрыжесӏэнур? Жепӏэ си закъуэ. Уи лӏым дауэ уи лӏыр псым итхьэлащ жысӏэу зэрыжесӏэнур? А? Хъунщей, хъунщ, хъун, къэкӏуэнщ, япэ ищ. Кӏуэ джэ. Сыт жысӏэнур? Аминат жи, джэ. Аминат! Джэ, джэ узэхихым абы. Аминат! Фызабэ Аминат! Фызабэ быту. Фызабэ Аминат! Ма джаур! Хэт фызабэр? Хэт фызабэр? Сэ уэ узогъэныбжьэгъу, сэ фызабэкӏэ уэ гъусэу дэкӏа дэнэ здэпхьар? Дэнэ здэщыӏэр? Къыжыт схуэдэ щэт зыкъуэлъыр. Сэ сыфызабэ, сэ сыфыза, егъащӏэм сыфызабэ, дунейм сыкъызэрытехьэрэ сэ сыфызабэ. Аминат, зо! Къакӏуэ базу фызабэщ. Сэ си ӏэю! Сэ жысӏам хуэдэ ӏэщкӏуэрэ хъейхэр жысӏауэ. Аминат, зышыӏэ! Пхъэиншэу утыншыжын мыгъуэщ, Аминат! Аминэ, сэ шхын пщтыр къыпхуэсхьынмэ жыпӏауэ. Э, мы си шыпхъур дэнкӏэ зыщӏэс? Э, щӏалэ, дэнэ укӏуэрэ? Сыт сыздэкӏуэр си шыпхъум деж сыкъэкӏуащ. Хэт къоджар? Сэ зыри къызэджэн хуейкъым абы щхьа. Къоджэн хуейщ, абы щӏэзмыгъэхьэн ӏукӏ. Э, зэмыгъуэу. Абы щӏэзмыгъэхьэн ӏукӏ. Уэ, дахэ, сэ мыбдеж сыщытыну сыкъэкӏуа, си шыпхъум Ущытыну къэкӏуа, кӏуэж. Хьэуэ, сэ Кӏуэж. Хэ, Алыхьым щхьэ си анэм уримыпщ. Уэдиз жыдомыӏэу сегъэпсалъэ. Сэри? Э, мы лӏы тӏэкӏу къызэрытщтам щхьэ анэ дыхъуа? Я псалъэ къаувыӏэнукъым. Хъунщ, кӏуэ, къыхуэщӏ бжэр абыкӏэ. А, Кушбий! Кушбий! Дауэ мыбы укъызэрыкӏуар уэ? Сэ сыкъэкӏуакъым, сэ автобус къэувыӏэпӏэм деж сытетти, сэ сыпӏэтӏауэ сылъэкӏуауэ сыкърадзри сыкъахьа. Автобусым дей утетти, укъызыри уэ упӏэтӏауэ улъэкӏуауэ, ухуэмейуэ укъахьа, ара? Сыхуэмейуэ сыкъахьа, нтӏэ. Нтӏэ, накӏуи ныщӏэкӏ, накӏуэ. Ныщӏэкӏ, зом! Ущӏэкӏыну, мыбы хьэмэрэ тщӏэнур сытей? Сщӏэкъымэ, щэбэт хъухукӏэ сыкъанэу сеплъын зо. А, зэфӏэкӏа, зэфӏэкӏа, къэна, кӏуэж, щӏалэ, кӏуэж, зэфӏэкӏащ, а, еуэ, Накӏуи еуэ. ныщӏэкӏ, зом! Сэ уэ щэбэт хъуху къэзгъэзэжынт сэ. Абы и сащӏэр къэна, оп, жи! Ай, жи! Ай, жи! Адэ жыхуэпӏэр къыдаткъым, къыдаткъым, сыщӏыхьурэ. дапщэрэ зэражесӏар? Зыри яжепӏакъым, мы къуажэ псом къратам Алыхь уэ къуамытын жьэуи яӏэжь, Алыхьым къыщӏита зыгуэр жыпӏэнура, жыӏэ, жыӏэ, хьэнтхъупс къудей згъэваура, мо мамэ, мо мамэ жиӏэ. Ей, абы и цӏэр жомыӏэ, Алыхьым щхьа, шейтӏаным и цӏэр зэ жыпӏэху лъэбакъуэщэ къеч, жаӏэ. Уэ си анэм шейтӏанкӏэ уещаура? Хьэуэ, хьэуэ, адыгэ псалъэжьыр жысӏаура? А, фольклорым удехьэх иджы. Диӏэщ хьэнтхъупс дохуэ махуэ къэс. Сыт хьэнтхъупс, сыт хьэнтхъупс? Мы цӏыкӏухьэра? Мис мы цӏыкӏухьэр сэ, мы я нэр къижу дыгъэщыгъэ хъужу араӏэ ущӏэгуфӏэн хуейр уэ ахъшэ. Мыбы жиӏэр, уэ сыщыбгъанэ цӏэм диӏэнхэр. Сыт жыпӏа? Упсэу, абы йохъу жыпӏар.